Tón Utopija, kiž je, ja njewěm, štó to běše, před wjele lětami tam jónu wopisował, zo tón njedawa, to my wšitcy wěmy. To my wšitcy wěmy. My tež wěmy, zo bjez někajkeho systema njeńdźe. My tež wěmy, zo dyrbi w kóždym systemje porjad być. Ale štož mi pola nas druhdy předaloko dźe. Nic za cyłe towaršnosć, ale wěste aspekty teje towaršnosće. Praji so, a to je tak, wšitko ma swoju lichotu. Kóždy ma swoju lichotu, wšitko ma wšu lichotu. Ale to widźiš dźensa wšudźo. To widźiš na tym, zo, no haj, ja stajnje Němcy sym prajił, Freiheit, die ich meine, jeder macht das Seine. A tak to je. Hlada jónu, tam, hdźež by dyrbjał porjad być, hdźe jón hišće maš? To so započnje na dróhach, to so započnje w šulach, to wšudźo. Tam, a pon so praji, na ja, der hat doch die Freiheit, da dürfen wir nichts machen. To su potom te argumenty. A to dźe mi předaloko. To žan porjad a ničo wjac njeje. Tež swoboda bjez porjada njemóže wuńć. Kóždy system trjeba swój porjad. A jeli tón njeeksistuje, pon dźe woprawdźe wšitko krakecam.